ngadai pi kina baro ngadai email silent tiwar hakani ke kelas ka menta ngan batai pi syapang matra u se syap ngan ong biang sa sisien matra u se syap haga khasi ngiong ki kentien na u matra u but ha ke English ngiong words from matra u. Ini का सेंटेंस बनता अनपुली कुमने किसी भी अक्षर के साथ ऊ की मात्रा लगाए जाने से उस अक्षर का उच्चारण ऊ की ध्वनि के साथ होता है. When matra u is added to any alphabet, that letter is pronounced with the sound of u. Ladangi penyaso ya umatra u bat unu udak tho ya kita kikentien ngin keno da kesur jong u. Udaharan kawamot ke example aningan nuksa ke plus u long ku ke plus u long ku na plus u long nu na plus u long nu. To menta ngin ya puli ya ki kentien ki bangin yashna da umatra u to menta ngin ya pet ngin ya kami benya bat ngin soto ke ka bangi don kaman puli a plus la plus u long alu alu kamot upan lani potato ngan puli biang sa sisien a la u alu sakaway pat ka example sa plus u plus ra plus ja long suraj sa u ra ja suraj suraj kamot kasngi lani sun ta plus ra plus ba plus u plus ja long tarbuj an pule biang ta ra ba u ja tarbuj means watermelon. Ma plus u plus la plus e equal to muli ma u la e muli muli means radish ka plus ba plus u plus ta plus ra is equal to kabutar ka ba u ta ra kabutar kabutar means pigeon. Pa plus u plus la equal pool to hakane ka kentien ka mentang ila banyu i ba ngi pendon kam da u bawel u lada ngi pendon kam da uni u bawel uru kan wan hi kasur bat ka sound jong utu u matra u pa u la pool
Phul means flower. Dha plus U plus Pa equal to Dhoop. Dha U Pa Dhoop. Dhoop means sunshine. The plus U plus Dha. Long Doodh. The U Dha. Doodh. Doodh kamot ka dut lani haka English ngiyong milk. Ja plus U plus Ta plus A equal to juta. Ja U Ta A juta. Juta means shoe. Sa plus U plus Pa. Long soup. Sa U Pa soup. Soup means soup. Ta plus Ra plus A plus Ja plus U. Long taraju. Ta Ra A Ja U. Taraju. Taraju means weight machine. Na plus A plus Ka plus U plus Na equal to Nakhun. Na A Ka U Na. Nakhun. Nakhun means finger nails. Ka plus Ra plus Ba plus U plus Ja plus A equal to Kharbuja. Ka Ra Ba U Ja A. Kharbuja. Kharbuja means musk melon. Ka plus Ja plus U plus Ra. Long khajur. Ka Ja U Ra. Khajur. Khajur means dates. A plus Ma plus Ra plus U plus Da equal to Amrut. A Ma Ra U Da. Amrut. Amrut means guava.